Sude angka hahurangan i, unang ma adong dipingkiri, Jesus Kristus do laho pasingkophon. Jala na paduahon tu hita keluarga, na dilehon Debata i ma panghirimon na mangolu, pengharapan yang baik. Lapatanna dison hita songon na tininggalhon ni inang na tahaholongi, ingkon taingot ma, tong do hita annon sarupa dohot Ibana. Jala dung hehe Jesus, sude angka na porsea i dipabangkit nasida do i. Jala sude hita sada sitiruon do na dilehon Ibana. Dung mate gabe halak Kristen nasida, berarti satu sitiruon na denggan tu hita. Supaya apa? Supaya kita juga bisa bertemu kembali dengan inang ini di kehidupan yang kekal. Alani i, ingkon taingot ma, amang inang, tarlumobi tu keluarga, molo hami holan parhitean do. Alai apul-apul yang sejati jala pengharapan yang abadi itu datangnya dari Tuhan. Hami sian Huria HKBP Sutoyo mandokkon, selamat di perjalanan, hati-hati semuanya di perjalanan, songon i laho mulak, asa hipas-hipas hamu, jala taheaphon hami pe sian Sutoyo, asa denggan sude mardalan laho di ulaon andigan di huta. Sogot tulang di huta Siborongborong. Asa denggan-denggan sude acara i mardalan. Amin. Kita berdoa. Terpujilah Engkau, Tuhan, Bapa yang Maha Baik, yang menyertai kami selalu. Engkau telah memberkati keluarga di tempat ini, Tuhan, yang pada saat ini sedang berduka cita. Dan tibalah, Tuhan, ketika keluarga hendak ingin memberangkatkan, Tuhan, ke Bona Pasogit, ke Siborongborong, untuk memakamkan inang yang terkasih. Kami percaya, Bapa di surga, Roh Kudus-Mu selalu memberkati keluarga. Engkaulah yang memberikan kesatuan hati di antara keluarga, baik yang ada di Jakarta ataupun yang di huta. Engkaulah yang memberkatinya. Demikian juga, Tuhan, dalam perjalanan kami memohon supaya Engkau melancarkan semuanya, Tuhan. Engkau memberkati cuaca, Engkau memberkati pilot, semuanya yang terhubung ke situ, Tuhan, sehingga dapat selamat tiba di Bona Pasogit. Demikian juga, Tuhan, ketika keluarga akan pulang ke Jakarta nantinya, Engkau juga memberkati setiap perjalanan mereka dan Engkau melancarkannya, Tuhan. Berikan kesehatan selalu, Tuhan, sehingga semangat tidak kehilangan, Tuhan, tetapi semakin tumbuh. Demikian juga dengan iman yang tumbuh, Tuhan, dan berkembang ketika boleh menghadapi sebuah cobaan yang begitu berat. Namun kami percaya Engkaulah yang mengaruniakan Roh Kudus kepada kami, sehingga kami tidak menjadi tersesat, tetapi semakin percaya dalam kesatuan hati dan dalam iman. Terima kasih, ya Bapa. Inilah doa kami yang kami alaskan di dalam nama Anak-Mu, Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 330. hita di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinabadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amin. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia mandongani hamu saluhutna. Amin. Horas. Jadi songon i ma na boi dipatupa hurianta di na paborhathon inang na tahaholongi on. Sahali nai dohonon nai ma atas nama huria HKBP Sukoyo pasahathon selamat di pardalanan ma hamu di na naeng manopot bona pasogit, laos selamat ma tong di na mulak hamu tu tano parserahan on. Molo dung mulak hamu annon amang, informasihon hamu ma tu hurianta, asa ro hurianta di na laho mangapuli hamu tu angka ari na mangihut di bagasta. Songon i ma sian hami, horas ma di hita, Tuhan memberkati. Mauliate ma parjolo hupasahat hami tu hamu huria HKBP Sutoyo na niuluhon ni amang pandita nami. Pos do roha nami amang di tangiang pangidoanmuna i, elek-elek pangidoanmuna tu Tuhanta, asa horas jala tiur tutu angka pardalanan nami di na mulak annon tu bona pasogit manaruhon ina nami on di inganan parsatongkinan i. Laos boi nian hita pajumpang muse secara khusus tu dongan di sektor UIPMU Penas dohot amangboru nami Ompu Naomi Doli. Mauliate ma hupasahat hami atas nama keluarga, godang-godang mauliate di haroromuna. Horas ma di hita saluhutna. Songon i ma parmusik nami. Baen ma musik i amang.